Hoóde RSO r fuainde hókor jomator manúic buli hoói dóri nizar búrar. Be gorór beçi bóiye zaiyóre súrait ói giyóre ar beçi bóre hoóde guli mari di félaiye ya. Dekílam, dór forá de guli háiyore mori zaibói de eriya. Te ei silsilar mazé maincé hoóde hín RSO re hoóde bon gorá hoóde ARSA r ham. ARSA ye hoóde bon goillé faribó de RSO re. Héen hoóra. Hé hísabe de yián ekkán onoráre mocuwara diyum miliyóre. Acá gorír bái, yián honókkán golot óile bec hom faile maf gorí diyó. Hámica hoóiba hotábattá cúrur mazé. Insán hoóde ibá hátagar kosúr bon. Golot ói zagói maf gorí diyó bái yián. Te ehón Bangladecór govornmentor mazé, Bangladecór hókumotor mazé, Bangladecór mazé hókor jomator maincé keéngorí dhahañti híinoré bon goríbo? Dhahañti híinottú Bangladecór nationality asé. Ze dhahañti manúicoré kotól gorér, ze gundaye manúicoré mari féler, RSO r nam diyaré gunda ókkole. Tó gunda híin fali raikké de Bangladece. Bangladecór nationality asé tarattú, tará táke de Bangladecót. Tó tarár fulic fiyada zedún asé, gunda híinor beggín ham dóre de dusti. Tó dusti híin ki loi óiye? Tó Bangladec hoóde tará WY no hái no fare. Nicá sára soli no fare, gúc ar de ricwot sára soli no fare, zena sára soli no fare. Tó ítara RSO r namor ziín gunda ókkol asé, tó ítara zena goittó maiyafuain ó de dóile Banglar govornmentoré. Tóile dase WY ó di fare dóile, gúc ar de ricwot ó di fare dóile. Tó hítara loiyaré, Banglar govornment loiyaré uggúa no niya. Ziín RSO r namor gunda ókkol, katel ókkol asé. Te katel ókkol ítara beggín corar kélaf, corar baáror ham. Tó ARSA de corar baáror ham gorí no fare. Coraye mana gorédde, nicá no goijjó, zena no goijjó, gúc ar de ricwotor mamela no goijjó. Tó hókor jomaat buli hoi añára beggíne tarif gorír, beggíne añára hókor jomaat héen hoir. Tó hókor jomaat ibá hókor uore kaim asé, Allaye kaim raikké. Tóile hítara ehón itaráre zodi domon goillé, uitará gorédde ham híin itarátti gorí fara foribó. Ziín sur dhahañti ókkol, gunda ókkol, RSO hoiyaré Bangladece fali raikké. Rifujire, am rifujire mari hótom gorí felaibólla. Rifujir kuwot hótom gorí felaibólla. Rifujir kuwot ki ze? ARSA, ARSA. Fura rifujir kuwot ki ze? ARSA. Tamam Ruáingga koumor bol ki ze? Hókor jomaat Al-Yakin. Al-Yakinoré hótom gorí felaibólla buliyaré Bangladece házar házar gunda ókkol fali raikké. Tó gunda híine Bangladecór border guard fulic ókkol, Bangladecór hókumot ókkol kini raikké. Ki loiyaré? WY loiyaré, maiyafuain zena goittó diyaré, gúc ar de ricwot diyaré. Tó manúic híin dase ki nam hoó, bafma sára fuain dóilla. Noóile manúic uggúare tuñí beçiye beçaré súra loi giyé de héçe, beçi uggúare dase guli mari dedde. Ze guli maroiya asé, híte bafma sára fuain dóilla no niya, bafma sára maincór dóilla no niya. Keéngorí guli mari di failló? Ar ubbáre ARSA r jomator manúic buli hoi mari felaibólla nizar goi de. Kiyólla nizar goi? Manúic ibáye tuáñr ki kusúri goijjé? Tuáñr ho thiañ nuksan goijjé? Tuáñre gail diyé de né? Tuáñr thiañ nuksan goijjé de né? Ar tuáñre maijjé de né? Kessú no goré. Serof oijja ki? Arkan azad ói zaile goi Ruáingga koum Arkanor mazé izzotor zindigi gorí faribó. Ruáingga koumoré besi aré hái no faribó ar. Bangladecó Ruáingga koumoré besi hái no faribó. Ruáingga koumor gunda beiman ziín asé, ítarayó hái no faribó. Hétolla ARSA r jomatoré hótom gorí fela foredde. Mor báiyain. Noóile ARSA r jomator maincé tuáñre ki goijjé? Añáre ki goijjé? Añáttu ho thiañ loiyé? Añáre maijjé de né? Añáre gail diyé de né? Tó aññí zaiyaré zodi manúicoré eggúa tiní ala mari félai dóile, tó añár beçittú súra loi no foribó né? Tó yá beçiye zettó súra loi giyé, beçiré hoóde guli mari diyé. Tó íte hoto boro zalem anarir fua. Nam de dehá na Ruáingga buli hoi, híte Ruáingga no. Híte zoura fua. Baf sára zoura fua. Mane, e rastar fuain. Tó hí rastar fuain híin loi, e zoura fuain híin loi, begairot anari híin loi, border guard fulic, Banglar government, Banglar public híin loi uggúa. Kiyólla? Ítarattú zena gorá fore, ítara zena sára tái no fare. Banglar public ar de government. Nicá sára yó tái no fare. WY sára tái no fare. Gúc ar de ricwot sára ítara zindigi haçai no fare. Tó manúic híine ziín rastar manúic asé, ziín feñçaiya gunda cánda asé, baf sára fuain. No buzó? RSO r namor ziín bafma sára fuain asé, e zoura fuain. Tó hítarar ham óilde ki? Zena goittó maiyafuain lagai don, baade gúc don, ricwot don, baade tará héçe tágon, Ruáingga koumoré mariyaré hótom gorí felon. Ruáingga koumor bol hótom gorí felon. Ruáingga koumor entekami jomatoré hótom goríyaré, Ruáingga koumoré gulam banaiyaré besi besiyaré hon. Hotá buzó né mor báiyain? Tóile hondilla hoto boro afsúsor hotá. ARSA r nam dóribi né, ARSA goríbi né hoi hoi. Mattullo zodi nolattí, théngottí baijja baijjai mari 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 félai dóile, gordonattí zogorá di, faihána nalit félai de dóile, híyat tinara zoura anari koum manúic ar asé né yá? Yá hámaha bafma sára fuain óibo. Hoto zonor zonom hí road façor zonom óibo hámaha. Te yá yó mor báiyain ehón fúnilam de yá, gurufór mazé dekílam de yá. Maiyafua uore guli mari diyé, hóde beçaré hóde nizar goi de héçe súra loi giyé de. Afsús, afsús, afsús. Hondilla gumrai dolor mazé, hondilla anari ahlakor mazé, hondilla gorí de asé kina toba borbadir mazé, e Rohingya koumor ahlak, ikkine amar bái na. Ar maincé súrai no lor. Beçare to beçiye súraile to giyé beçir uore foros no né. Koumor uore foros, manúic ibare súraile onnan. Dhahaite kotol goróiya ókkole, zetomma nizar goi gunda ókkole, Homanjung ara dengóijja mangóijja maincótti manúic ibare súraile onnan, manúic ibare de asé uddár gorí féla onnan musibotottí, de asé kina hoó dengóijja mangóijjar uore foros ain. Mane, aijja beçiye beçare súraile to zadde, ne, beçire zodi hoó de guli mari diye. Are afsus. En en gumra zodi Bangladecor mazé fali raikké de óile, tui Bangladece maredde, añáráre Rohingya koumore hótom goredde, Rohingya koumor entekami gurup, entekami jomaat, ziba hókor jomaat, decor azadilla tiyaiye, híbare hótom gorí dedde, Bangladec óilde ek nombor Bormar ejen. Te baáror gunda ókkol táki aiyé de yó, miting gorí fare de yó Bangladecot, héçe gunda fali raikké de híin yó Bangladecot. Tóile main gujjailla honnúa? Bangladec. Bormar main ejen gujjailla óilde, Rohingyar bod ducmon óilde Bangladec. Hóde Manila mazé, Filipinor Manila mazé, hóde miting goijjé Bangladecor falanaye, hóde endilla hoiyé. Híin Asaduzzaman Khan hóde íte 9 bosór hoiyé. Uite ebbe Barmar kobor ziyarot goríbo hoiyé. Hindu yá uggwá no zagói, Hindu yá ebbe Barmar kobor ziyarot goríbolla hoiyé. Asaduzzaman Khan hóde íte areggwá, areggwá no de giya uwá. E de asé ki nam hoó, A K Abdul Momen buli hoi. Hoto házar boitók goijjé. Asaduzzamane hoto házar boitók goijjé. 9 bosór boitók goillé de hóde izzot loi, sorman loi, main loi, Bormare dibolla ki anari hotá dito niya. Hálar goru sudol, hálar goru sudol ore Bormar de asé ki nam hoó, boma bire tabelung, fisi fele lorai óiyare. Fottí din de asé gór duar fura di feler, manúic mari feler. Hé? Lorai e bono dórer, héçe hoçá mote izzot loi, sorman loi golai dór hor. Hának ó héng hoi duniyait tiya hái, Rohingya koumore gunda lagai di mari hótom gora duwa. To Rohingya koum ki hoó, Rohingya koumor bamma dhak hoiya goru suda hudun nai ne? Hóbor hoiya anari ókkol. Bamma dhaki dhaki hotá hoó diya hánaka. Ó bamma ókkol, bamma ókkol. Hítar bafore bamma no dhake ne? Híte ya fura koumore bamma dhaker kiyólla? Tiyalla, tiyalla. Kiyólla like share gore de. Tiyalla. Hé, hóbor hoiya, hodún nai ne ya? Ek munda ya goru suda ókkol. Bamma dhake hána, kiyór bamma dhakor ora? Tor bammare tui bamma no dhakos. Tor bammare talto bái de, talto boin buli thaijjos. Ya fura koumore bamma dhakor hána, anari manari ókkolore. Hé? Sudukkur, zenakur, da zotukkur, hé, tabbekur, baade WA kur, hínore zodi bamma dhakor hána gane, hé, goru suda. Tui tola be bái ain, koumor niti beca hóraf. Siyo mata kessú no buze. Hók ar de batel kessú no buze. Tuhún tola in ARSA zimma, hókor jomator zimmadari no. Bangladecor gunda saf goron, Bangladecor katel ókkol saf goron, hín hókor jomator zimmadari no. Kiyólla? Héçe government asé, héçe hókumot asé, héçe public asé. Tuñí enti zaiyóre, tuñí uggwá Bormar manúic, Bormar uggwá mujahed. Tuñí keéngori zaiyóre Bangladecor gunda saf goriba? Hín Bangladece lagai diyé de full power loiyóre. Bormar agent ókkol lagai diyé de, Bangladec hoó de híyan ek nombor Bormar agent. Tohón tola bilare Bormar agent e zar fun tará ta mara bad de. Zar holla tará ta zogora bad de. Zar théngot taré kuɗoil mara bad de. Zar fun taré mara bad de. Hotá buzó niya? Kosuri añár uore tuli di, añára ta añár fun mara bad de Bangladece. Wóti ki hoór? Hoó de izzot loi, main loi, hók loi, hoó de Borma dibolla ASEAN or boitók boicce, baade ki nam hoó Filipinor Manila mazé, baade folanaye Bangladecor. Saiyó ya, kisila nai cúru goijje. Ó bafdha hoiya foñsa ókkol zin asé, hóbor hoiya goru suda ókkol nai, bafdha hoiya ókkol hána, hé? Hítar bammare bamma no dhake, ya fura koumor anari manari beggúnore bamma ókkol héng hoór, baf bái en héng hoór. Begairot ókkol. Sóraye mana gorédde zará tará bamma dhaki no fare. Bamma zin tuáñre biyaiye hín bamma de tuáñr. Zará tará bamma dhaki no fare. Tóile mor bái ain, e Bangladecor gunda hín honó tomma saf no óibo. Refugee yó saf gorí no faribó, hókor jomato zaiyóre héçe saf gorí no faribó. Kiyólla? Hín Bangladecor falok fut ókkol. Hín Bangladece agent banai raikké de Bormar. Kiyólla Bangladec hoó de híyan ek nombor Bormar agent. Bormar hosora no háiyore Bangladec hoó de híyan soli no fare. Hotá buzó niya? Mog Borma terrorist or WA sára soli no fare. Tóile ela WA hín nizai dite hone? E ARSA namor gunda katel ókkole. Te engori guc hana dedde, e gunda katel ókkole. Tóile maiyafuain lagai der goi de Rohingyar, e gunda border guard police ókkolore, e gunda katel ókkole. Tohón tola, mor bái ain, hána gane hókor jomator uore onora dase hotá híyan tuli diyore, faida no faiba. Hín Bangladece zar fun tará ta maribolla gunda ókkol hín fali raikké de. Hín añára gorí de no, tarár koume taráre mare de, hín hóraf koum de. Tará hóti fun mari don, dóngco gorí don. Ek kuare 10 20 bosór dase ki nam hoó tuáñre refugee banai fura duniyare besi besi hoón. Eçé hóti gunda lagai di mara óiye tuáñr bodnam dase ki gorí don? Duniyar monti házir gorí don. Hotá buzó niya? Mani sibot rakón. Yani mani tuáñre 24 gónta háñtta marat tákon. Háñtta maille baade tuáñre dase hái farer de, suñiyare. Zodi tuáñre leader tuli dile kiyólla, leader banai dile kiyólla, fouji banai dile kiyólla, hotá buzó niya? Tuáñr bútore fouji bonile, elomdar bonile, leader bonile, tuáñre háñtta mari doliyare fun mari hái faribo né? No faribo to. Tohón tolla, uggwá leader uthí no dibo, uggwá bála manúic uthí no dibo. Baade ziyól golaiyare besi besi háibo, híya baade gunda lagai di, Tuáñra to more maraiyóre hótom gorí félaibo. To añára bekufe fun maijjé de añárar uwa. Koole fun maijjé de. Zar fun te mara dóijje, añára zar fun te mara dóijje. Hóde ARSA hóde hín ki, hóde Ruáingga. To yá mari félai de beçi híba ki, hóde Ruáingga. Hóde nizar goi de, hóde ARSA bili híba ki, hóde íba Ruáingga. To zar fun te kiyólla maror? Ó goru sudo goi de uwa, anarir fuain baf ma sára de. Attúa sára fuain óiye de, hétolla more nuksan gorí farer de uwa. Mui tuáñre ki goijjóm? Mui tuáñr hotiya nuksan goijjóm? Mui tuáñre gail diyóm de né? Tuáñre maijjóm de né? Tuáñr tiañ foicá nuksan goijjóm de né? Mui de asé mor ham mui gorómot dóile, tuñí more dóri nizai mari kái félor goi. Mor beçiye more de basai loi giyé de, beçire kiyólla de asé guli mari dór. E bolotor anarir fuain, de asé zalem, jahannami ókkol, katel ókkol. Hítara ze sáñt de, teyó jahannami katel ódde. Hotá buzó niya? To katel ín, gunda ín, honóttor mazé no furaibo. Kiyólla? Bangladec hóde híyan gúca de ricót sára tái no fare. Zena sára tái no fare. Nica sára, WA sára tái no fare. To hín cismó háiya gorí didde hone? E ARSA namor gunda de asé anari ókkole. Tohón tola mor bái ain. Allaré do bisar, zalem beci deri no táke. Feroin naki aijjó asé niya? Hotá Allaye gorob gorí félai dilo niya, bahare nilor mazé. To yá yó zalemore Allaye gorob gorí félaibo. Mor bái ain, soboror sáñte Allar modot, soboror sáñte háirat de borkot, buzó niya? Beca beci afsus lager. Hóde hone maijjé, hóde ARSA mari diyé diya. Hóde hone maijjé, hóde nobi sinnar gine maijjé diya. Hone maijjé, hóde de asé Israile maha diya. Hone maijjé, hóde ARSA diya. Yá ki hín ki manúic? Hóde hín attúa sára fuain hóde. Beneká fuain, hóde road fara zoura fuain, Bangladece fali raikké, nationality di, to hítara hóde de asé ki nam Ruáingga am koumor moloi hoileo mari féler, mastor hoileo mari féler, uggúa bála ham gorí, bála manúic faile hóde mari féler. Duwa manúic dol óiyaré ekkán bála hotá hoi no fare. Tareyó nizai mosjidot nizai guli mari der, noóile zogora der, noóile góror bútottu tani zai mari féler, noóile refugee-r bacá furai di féler. Eé? Mog bagire hóde de asé giya, háddo saman añçá dite hone, e attúa sára fuain híine. Road fara zoura fuain, Bangaliye fali raikké, e zoura fuain híine. To WA hone habar, border guard fulicore, e attúa sára fuain híine. Am refugee-r bol hone bañdí féler, refugee-re tosnos hone gorer, attúa sára fuain híine. Hín gorá bade hone, Bangladecor government-e. Sai mor bái ain. Tohón tola biliyaré, zar fun tará támara baduwa, zar fot taré kuroil mara baiyaré, bonnam ban duniyar monti házir gorí der, añáráre hátta mari de asé, duniyaittú magiyaré, de asé ki nam, thaim aziyaré, hábile de hone, Bangladece. Sai mor bái ain. Hóde ki? Hóde Manila mazé, Filipinor Manila mazé, hóde boithok boicce, baf dhak hoiya ko hódduwa. Baf dhak hoiya bolot ókkole hóde, baf ma dhak hoiya bolot ókkole. Like share olla baf ma dhake deri goru sudo ókkole. Tabase hóde Manila mazé boithok boicce, hóde de asé izzot loi, main loi, corman loi, hóde añárattú hóde de asé refugee-re Borma diya foribo, Rohingyare, bade Bangladecore modot gora foribo, Bormare hóde saf diya foribo. Beri sutor fuain de ar hotá nai diwa. Beri sut ókkole ar hotá nai diye. Ei hotá hín hoó de eri. Hozon boiyaré, o decor, e decor, e decor, héndilla, héndilla hozon biyadob ókkol boi. Ei hotá hín hoó de, ar de magir fuain de hotá nai ar. Hín hoó de. Mane, Bormar mazé zaga zaga ehón lorai. E hoçé dito hoó de main loi, corman loi, hók loiyaré. Hoó de Bangladecor modot goró, hoó de de asé Bormare saf do. Bormaye tor bal saf hín funibo né? Rohingyar janmalor hefazotor ek sekeno zimmadari hone loi faribo ya Bormar mazé, Arkanor mazé ya? Hone ki loi faribo né? Amerikaye loi faribo né? Ar hone ki loi faribo né? To hén ekkán zagar mazé sun mana in hodún beri sut ókkole kéla de no né Rohingya koum loi. To Rohingya koumor baf dhak hoiya hóbor hoiya ókkole, ítara yó hoó de. Hoó de en gorer, en gorer, on gorer. 9 bosór ói giyói, 10 bosór ói giyói. Rohingya koumor leader de zol zolai ere de asé ki nam hoó? Hé? Fol kuñir fai fán gora de. No buzó? Te kiyólla? Rohingya koum girós boni zeli goi, Rohingya koum leader boni zeli goi. Bangladece besi ar hái faribo né? Duniyar monti añáráre hóraf banai felon, onti besi are háiyare suñiyare kobor ma di felon. Hotá buzó niya? Tui dite aró zutí de ki, Rohingya koumor namot bekuf anari hodún nai, katel gunda, attúa sora fuain, e attúa sora maincór fuain, tabase híiniyo, óde óde ki nam hoó zar fotte mara dóijje, zar funte mara dóijje. Hotá buzó niya? Tui tola sorar mazé mana de ki, bekuf loiyare uçó boçó no goron. Anki maiyafuain loi uçó boçó no goron, fajer manúic loi, corabi loi, guckur loi, uçó boçó no goron, bade ki nam hoó hafiya no goron, zenakur loiyare hafiya no goron, uçó boçó no goron. Ki loi? Guc adde ricót doiya loi, hafiya no goron, uçó boçó no goron. Hono mamela no goron. Héndilla zenakur manúic loi, uçó boçó no goron, hafiya no goron. Héndilla nicakur manúic loi, uçó boçó no goron, hafiya no goron. Héndilla katel ókkol, beyadob ókkol, zotukkur ókkol, háram cizor buniyait manúic loiyare, uçó boçó no goron, coraiye mana. Tohón tola bilare mor bái ain, Bangladecor gunda hono halotor mazé furai no faribo. To onora ziba hókor jomator uore tuli dor, hóde ARSA ttí dobon gora foribo de. ARSA ye hín dobon goille, onti Mog Borma terrorist ekkuare aiyare sinar uore no uribo gai. Arkanor bútore asé de hín ekku dine mari felaibo. Ehón ARSA Arkanot asé de hétolla, hókor jomat ARSA, ARSA jomat hóde híba, Arkanot asé de hétolla, Arkanot aijjó musolmanor nam asé de, mor bái ain. Kiyólla, tuñí eçé hottí fisile, ora hottí ARSA ye fisi dibo. ARSA ye Mog fara no deké de né? Mog no deké de né, naki añdá ói giyé de? Tohón tola mor bái ain, buzí fara foribo. Ibá mamela, ítara Bangladece lagai diyé de híyanolla. Hókkor jomator nozor ikká óile mottor, ontit asé, bage zibá cíyar goijjé, híba hótom gorí félai faribólla. Mog Bormar terroristor mouka óibolla, eçé hottí mara bad de Bangladece refugee re. Hotá buzó niya? ARSA hoó mara bad de Bangladece kiyólla gundar ata? Hé, oçákor main target tottí ARSA lori zaile goi, ek kúta bát hái félaibolla. Asé de kino, dóngco gorí, hótom gorí félaibolla. Tohón tola bilare ibá plan ore buzí fara foribó, Banglar plan ore, Mog Bormar terroristor plan ore buzí fara foribó. Tuñí Rohingya koumor anari gumra ókkol, zin goru sudar fuain asé uwa, híine zar funte mari, de asé ki nam hoó, kobor mazé zar goi dibo amar bái, jahannam loiyaré. Buzó niya? Bekosur manúic mari félaiye, híba begar hísabe jonnoti. Ze maijjé, ze eggúa bekosur maincóre maijjé, manúic íte alatul jahannami. Hotá buzó niya amar bái, ena? Tohón tola bilare, Rohingya koumor bútore beca beci anari gumra ókkol, de asé ki nam hoó, foli giyé goi. Te iín gumra anari ókkol hótom óite Rohingya koumor uggúa hókumot táka foribó, songgothon táka foribó. Ehón songgothon nái, to songgothon no táile, hátiyar no tákile, maroiya no tákile, tuñí mara sára uzu keéngorí goríba? Malaysia zaiyaré tuáñr koum uzu gorí faribá né? Añára así de eçé uzu gorí faribá né? Iín aró zonor hókumotor tole. Toi endilla Bangladecor mazé zaiyaré tuñí uzu gorí faribá né? Hítara Bangladecor hítararé gúca de, ricúat di, maiyafuain di, WY di, hítara hítara loi uggúa óiyaré soler. Toi héçe zaiyaré tuñí uzu gorí faribá né? Toi héen tolla nizor ekkán zobinor beca beci dorkar. Nizor théngor tole zobinor beca beci dorkar. Nizor théngor tole zobinor beca beci dorkar. Nizor théngor tole zobin thík óile tuáñr hókumot kaim óibo. Hókumot zetót kaim óibo, hátiyar loiyaré tuñí ki gorí faribá? Hé, touror hóla dóilla uzu gorí faribá maincóre. Hotá buzó niya amar bái, ena? Sóhi din de asé kaim óibo, sóhi insaniyot koumor bútore aái zaibo goi. Hotá buzó niya? Hórafati, tabbegiri, sudukkuri, zotukkuri, zeto dóilla beyadofi hórafati asé, hín hótom ói zaibo goi. Sóhi dinul Islam kaim óibo. Tohón tola bilare amar bái ain, ekkán zobinolla bilare beca beci kucíc goró. Zobin sára tuáñr Rohingya musara cíko goi na. Zoutuk loi goi na, madrasa tin dala bañdó goi na, hé? Iskul foró goi na, cónzum findó goi na, kabba mica foró goi na, zar funte mari dódde. Age zobinor ham goró goi. Zobinor ham sára, ó zar funte mari aré kobor zaiba goi de. Zindigi bór cónzum fida, zobinor lot fabi né, kabba mica zindigi bór fora, madrasa sair tala ban, zobinor lot fabi né. Zoutuk zeto lobi logói, nica zeto hábi hágoi, zena zeto goríbi gorgói, Bangalir gundare zeto gúca de ricúat dibi degói, zobinor lot fabi né. Hé, zobinor lot no faile nizor songgothon kaim no óibo. Dino zaibo goi, zobin sára óile dino zaibo goi, koumo zaibo goi, halas toba borbadir mazé kobor zaiba goi de. Tohón tola bilare aham sai, foroze ain deki ekkán zobinor dorkar. To zobinor ham zetará gorér, zobinolla ze azadilla, de asé zobinor azadilla zetará janmal kurbani gorér, hítarar fúañti óiyaré, añára janmal dháli diyaré, zobinor azadi loi ói amar bái ain, zobin zettó mazé azad ói zaibo goi, dinul Islam kaim óibo. Dinul Islam kaim óile, hórafati, bottomisi, bade sudukkuri, zutukkuri, zeto dóilla beyadofi asé, hótom ói zaibo goi amar bái ain. Hín ki ói zaibo de? Hátiyaror nale toloware hótom goríbo de. Amar bái ain, tuñí gal mariyaré kessú gorí no faribá. Tohón tola amar bái ain, Bangladecor mazé beyattó beneká fuain de asé, zin de asé Bangladece fali raikké, koumore mari félaibolla, nizor Rohingya koumor bol hótom gorí félaibolla, nizor Rohingya koumor de asé bur báñgi félaibolla, nizor Rohingya koumore toba borbad goríyaré, Bangladece suñí suñí háiyaré, hótom gorí koborot di félaibolla, zibá iskim program loiyé, híbare añárattú buzí faron nan, beca beci foroze ain dorkari amar bái ain. Acá gorí amar kessú hotá de asé onoráre mocwara diya giyé, onorá hé mutabek amol goríba biliyaré.